Evet, şimdi slime oynayacağız. Bununla başlıyoruz. Kardeşim arkadan bir şeyler diyor. Yapışmayanlardan. Bir dakika. Birazcık yapışıyor, yapışmıyor da. Dikkat et bak. Bir bana bakıyor, bir kaçıyor. Şu dolabıma girdi. Benden saklanıyor minik prenses. Gel. Ben slime oynayacağım. Hayır, o benim. Sen kendinkininle oyna. Benimkilerin renkleri bunlar. Onunki pembe, turuncu, sarı. Bunları göstermem çünkü nerede olduklarını oynadım. Bakın şöyle bir yazı var. Ne yazıyor? Oynamadan önce ellerinizi yıkayın diyor. Biz kural çiğnemeyi severiz. Neden yazdığını da bilmiyorum. Tam açtım işte. Düşmedi ama böyle oldu. Tamam. Bu da böyle yapışıyor. Sıra mavide. Atıyorum. Atıyorum. Yeşil. En azından bana gelmedi. Dur ben düzgün yapacağım. Bakın ben şu noktacıkları patlatmayı çok seviyorum. Attım. Ne yapayım şimdi, ağlayayım mı? Ya of ya. Ben çok Neyse, ne oldu, ne istiyorsun? Gidip anneme söyleyeceksin. Kolum kadar. Birazcık hastayım ama iyiyim yani. Keşke daha hasta olsaydım, hem yarın okula gideriz. Kusmak hiç istemeyeyim. Ben kusmayı sevmeyeyim. Korktum ya. Biraz daha kötü kapattım. Böyle kaldı. Daha kötü kalmıştı bakın. Dikkat et. Arkadaşlar, diğer videomda ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Minik bir kadar resim çizeceğim. Ve çok az kaldı. Videomun bitmesi o partide. Bay bay.